Iskaramuza na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Sabi kang nabasa ko, Kuya June, ang goal ko ngayon niya na 2025, iyuan makapamara kibado. Finally, Kuya June, nagluwas ako kasubago, nagpasiring ako madali sa Ravvax dyan sa Barangay Sagmin. Sa kanalian ko, Kuya June, kang init, day ako nadaraki payo. Kaya naglaog ako digdi, biglang laog sa building. Ang pangiling ko, nandidireklong. Mainit na po ang palibot, pwede nang iluwas sa mga nilabahan, pwede nang mag-ipos para makapanglabana sa mga dai pa nalalabhan ng mga bado na nagkaperang aldaw ng, sabi nga ni Kuya June, iba man da agiraray talaga itong mara sa init kaysa duman sa susalaog sa nabagakan araw. Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay sa indang mga residensya. Aldaw po kitangon niya nin Sabado. Petsa 18 na po kan Enero 2025. Imagine. Pan 18 aldaw na pala ngunin na dati-dati. Sabi ta, aluyon ngaya ang panahon. Aluyon ngaya ang aldaw na maglipat. Malangon yan, taharanin na naman na matapos na primerong bulan kan 2025. Kumusta na primerong kabangang bulan nindo? Ano lamang tabian sa inyong mga accomplishmento? Ano ang mga sa inyong nagkagarinibuhan? Sabi kang barkada ko, Kuya June, ang nagyunibuhan mi ngaya, iyo ngayaan maglinig sa mga gilid kan tinampo, ta kami ngaya, benepisyaryo kan tupad. Di sana all. Dakol kita dyan mga nagkakahiriling sa tuyang palibot mga pag early morning. Nasa pagrilinig sinda pero dapat na tawanin prioridad itong mga agihanin tubig. Mga po di mga kali, kanal, drainage. Asay duman sa pagdismayo ka na mga awot sa palibot, sabi ni Kuya Jimmy na salita. Maray na pag-gaudo kay Ma'am Tet Aldana Hakob and then sa iyang mga friends dyan po sa Ravvax Animal Bite Center. Salamat tunon po sa aga so nag-sign on. Posibleng dadagitan mo naman ako ang voice clip. Tulong voice clip, so tinapos ko kaswapon. Kaya kaswapon na hapon, di ako nakaduman sa Ravvax. Kaya ngunin na lang, kasi bagong mga 11, nagsaglit ako duman. Pakababa ako, Kuya Junta, nagbababag ako sa may pribadong ospital, malaog. Tapos ma-left ka. Nagsirip sana ako kay Ma'am Tet. Tapos, sabi ko, Mari na ngayon, magpabakuna ka na ngayon. Di pa nga ni, di lamang, Kuya Jun, di lamang nainit sa lubot ko sa Tokawan. Pakabakuna, balik ka. Maray na pagkauto, oy duman po pala sa mga nagharapot. May mga COMELEC offices na ako nagnahiling na nag-post, nagpaluwas kan sa indang mga listahan. Hali ini sa indang central na opisina. Nahiling ko kaya sa official page kan COMELEC, Commission on Election, para digdi sa designated common poster areas. Nang saro-saro na ako kasubago ki mga pages kan Commission on Election digdi sa probinsya kan Albay. Ang nailing ko pa sana, Kuya June, duman po sa munisipyo mo, sa munisipyo kan Pulangi Albay, nakatag ining post kan COMELEC Pulangi Albay kay Ma'am Weng Rendor. Posibleng ini ang si Ma'am Weng ang Commission on Election Officer dyan. Sa 44 barangay dyan po sa Pulangi, po digdi, igwa po nin mga ipigtalaan na mga common poster areas, particular na digdi sa mga ampangan kan basketball court, sa covered court, harani po sa barangay hall, sa pavilion, sa besinidad kan barangay health center. Iyan ang mga common poster area dyan. Sa ingka ni Kuya Jun na barangay, lanigay ka po ba ya? Ade.
Diyan sa Barangay Lanigay, ang common poster areas na designated kan COMELEC sa ampangan po kan covered court. Sabi digdi kan COMELEC Pulangi, pigpa papagirumdum po ninda ang gabus na aspirante na ibugtak sa tamang mga lugar itong campaign materials, itong mga poster. Dahilan ta itong mga daibubugtak po sa tamang bugtakan, sa mga damang dukutan, ikukonsiderar po na illegal and hahalion. Ilingon ta kung masunod ini sa mga sa mga kanya-kanyang munisipyo asin sa syudad, bako lang digdi po sa probinsya kan Albay, kundi po maging sa Bicol Region and then sa bilog na Pilipinas. I doubt na masusunod inita. Bako man sa kadaklan baga sa mga aspirante. So, bako man actually sa mga aspirante na dudukot kain. So, yun yung mga tauan. Kung saan pwedeng may mahiling na bakanting lawas ki kahoy, duman mapurok-pok ki itong pako. Tamaygot man bagayan na maygot po tabi yan na pangapudan kan DNR. Kung nagdangog ka mo kan mga nakalis na episode kang kapalibotan ta atamanon ta kan na DNR Bicol. Saro iyan duman sa inang pangapudan na duman sa mga maboto, mga botante, dapat po na primerong ilingon nindo itong mga kandidato na nagsusunod sa mga pulisya kan COMELEC. Pag sinabing bawal, lalo na po ining paglugad kaining mga puno, mga kahoy ta di po digdi sa palibot dahil ta. Syempre, aside sa epekto kaanduman sa kahoy na ito, maray lamang kuya dyan kung after pati election, itong mga nagkarabit kan mga mga posters ninda, nagkakaigwamanin mga inisyatibo tanganing magkaharali ito. Ay abaan at ang nangyayari dyan, pipabarayaan, sagod na matakdag duman sa kinabitan, matambunan kidaga, kung grabe po ang pag-uuran, ibubulos sa mga salog, pasiring sa kadagatan na nagiging marine litter. Nagiging peligro iyan sa mga hayop niya po sa kadagatan. Kaya iyan dapat ang mga saro sa mga pikukonsiderar ka mga botantes na dapat hilingon ta duman sa mga pipiliun ta iboboto na mga kandidato po sa mga masunod na eleksyon. Maray na pag-go-to kay Sir Joseph Tivar. Sabi na pa shoutout po ma'am sa San Jose, San Andres, Catanduanes. Oy Sir Tivar, minahiling akong post hali dyan sa probinsya nindo. Kasubagong aga, gari naglayog na dyan su air asset na matabang para sa paghahanap ka itong walo pa bagang nawawarang para sira Kuya John. Nagpasiring na dyan sa probinsya and kasuhapon baga may report si Joshua James Binon nakahanda itong Tactical Operation Group 5 sa pagpapalayog ni na air asset dyan sa kadagatan kanasabing probinsya na nagbabaka sakali na mahanap itong masalbar, itong mga nawawarang parasira. Hali pa po digdi sa Barangay Pawa kan Tabaco and then dyan po sa may parte kan Pandan, Catanduanes. Tama mananggad, nagrahay-rahay na sa panahon kaya posibleng tinawa naman in go signal kan Office of Civil Defense Bicol and TOG 5 tanganing magpalayog na kan sa indang air asset pasisiring po sa nasabing probinsya. Sabi ni Sir Alvin Uy, magandang araw po sa iyo Ma'am Angel. Pakitanong po kay Sir Joshua Bino kung kailan ang medical mission sa Barangay 8 Legazpi City. Binalita niya po ito kay VP Henry Tabi. Salamat Tabi. Nadangog ko to Sir Alvin pero day ko nadangog ko tong barata ni Josh pero day ko sure kung ano supet siya duman. Taw-taw tahapoton ko. Panagsakat digdi si Joshua para magbarata alas 5 tadtod po na pagkahapon. Mag-upload ka Sir Alvin sa Barangay Council po nindo. For sure, before pa man kaya na na mga activities na iyan, igwa po nin mga
coordination man iyan ang lokal na gobyerno kan Legazpi sa magiging venue po ni kan medical mission. Kan sarong aldaw nahiling ko niya duman ang medical team sa may parte kan barangay Bunker 1, tapos sinundan naman sila sa may barangay Taysan. And then ito nga ning report ni Josh sa barangay 8. Maghapot ka po Sir Alvin Uy sa imong ano po digdi sa imong barangay dyan ta sinta nakakaaram ka ta i-informan kaya iyan sa mga residente, halimbawa itong sa mga sa mga BHW, naglilibot iyan o nag-inform kan sa mga sasakupan kung sisingay nag-iilang dyan. Pwede nga ka mong mag-avail kay ning medical mission na dadarahon po kan LGU Legazpi. And of course, duman po sa mga interesadong magkakuanin na lisensya. Kaso hapon, may tigsensa kuya sa amigo ko dyan sa Land Transportation Office Ligao. Magkakaigo ngaya kami, ma-officer ngaya kami ng free theoretical driving course sa Enero 21 sa Good 22. Anong aldaw iyan? Lunes, Martes, and Miyerkules po. Poon alas 8 nin pagkaaga. Sa Good po alas 5 nin pagkahapon. Dyan po iyan sa po digdi sa Syudad kan Ligao. Just in case na kamo po ang gusto, interesadong mag-avail kaining libreng serbisyo na pigtatao kan LTO Ligao, mag-text lang da po kamo sa number na 0915-995-0239 and then maghalat po kamo kan confirmation. Ma-reply man po ang sa inyong opisina kung kamuan nakakakuha ka na slot dyan dahil limitado po ang slot sa siring po kaya na programa. Dahil nasin na kuya dyan mabayad nin perang ribo para lang kay ning makakuha kay ning theoretical driving course. Inat naman kayo nag-offer an LTO Legazpi District Office kan mga nakalihis na bulan. And then ngunyan, niyauman po sila dyan sa Legao City. Maray na pagkauto kay Ma'am Sir Nets Narvaez, kay Sir Jonel Onya, kay Ma'am Karen Masbate, kay Ma'am Sins Gotis, kay Kuya Louie Ariola. Kaantabay po muna na pagkauto, kay Ma'am Tet Aldana Hakub, and kay Ma'am Lourdes Nobora Dones o Dons. Nakaantabay po sila ngunyan sa paagikan DCGB News Online. And of course, kay Ma'am Chit Ate, sabi na happy lunchtime po Ma'am Angel. Ano po man Kuya June, pwede na mag-turuturipuasan. Si Kuya June po ang sa kuyang kaibahan ngunyan sa Lado Technical. Sa production, niya po dyan si... sa IT, si Jerome Nico Martinez. Ako po sabi ang sa inyong nakaibahan ng napagkauto. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta